Ndasubiye kubaramutsa mwe banywanyi mukurikira iyi mboneshakure yacu ari nayo yanyu Shiramatsiko TV. Ni imboneshakure imwe rudende idushikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi. Uyu ni umwanya w'amakuru agezweho ari kuvugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi, aho ino mboneshakure yacu ari nayo yanyu Shiramatsiko TV ibategurira amakuru ahambaye cane aba ari kuvugwa mu bisata bitandukanye, aho twibanda cane cane ku makuru aba ari kuvugwa ku gateka kazina muntu, aba ari kuvugwa mu butungane, aba ari kuvugwa mu cibano, aba ari kuvugwa ku mbuga ngurukana bumenyi, aba ari kuvugwa muri politike ndetse n'andi yose mutamenye, mwamwaranyegejwe turatohoza amaze tukabashikiriza ido n'ido. Tubazaniye amakuru ahambaye cane kandi adahumuriza arabana n'ibiriko birakorwa n'iperereza ngaha mu gihugu c'u Burundi, aho abarundi bari guca mu bihe bitoroshe, ariko n'ugerageje kubishikiriza agahura n'ingorane zikomeye cane, kuko iperereza riri guhita rimufata rikamupfunga, bamwe bakanagandagurwa, akaba ari ibintu biriko birakorwa n'ubutegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye, kandi akaba ari ibintu biteye ubwoba, vyerekana ko Ndayishimiye adakeneye ko hari umurundi n'umwe uvuga ayo abarundi bagowe, ariko mu by'ukuri ikiboneka cyo nuko tatwika inzu ngo ihishe umwotsi, kuko ibiriko birabera mu gihugu c'u Burundi birateye ubwoba kandi birababaje. Akaba ariyo mpamvu abarundi bari mu myidogo ikomeye cane. Ndayishimiye akoresheje iperereza ryiwe nawe agakora ibishoboka byose kugira ngo abanumye. Turaza kubabwira ibyo iperereza riri gukora ndetse n'amakuru ahejeje kudushikira ateye ubwoba, buri murundi wese ategerezwa kumenya kugira ngo amenye uko yitwara muri no minsi ibihe bitoroshe, muri no minsi ubutegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye bugejeje igihugu ku mfiro. Twanabateguriye n'amakuru ahambaye cane ari kuvugwa muri CNDD-FDD, aho umucanwa uriko uraka mu bategetsi bakomeye cane, guhera mu bategetsi bari mu nama nshingamateka, inama nkenguzamateka ndetse n'abashiranganje batandukanye, bose bakabona neza ko Perezida Evariste Ndayishimiye akwiye gutanga imihoho byanga bikunda, agasubirizwa n'undi muntu ushoboye guhuza abarundi, yaba arabahunze igihugu ndetse n'abari mu gihugu bariko barahunga muri no minsi, bakabona ko ari cyo kintu cyonyine cyatabara umugambwe wabo ndetse n'igihugu muri rusange, kuko ubu tuvugana igihugu c'u Burundi kigeze ku mfiro, ku buryo ibyankenerwa nka byose bitakiboneka kubera ibura ry'amafaranga mvamakungu yateje ikibazo cy'ibura ry'igitoro. Ibi nyine bigahita bibyara ingorane zikomeye cane ku barundi, kuko iyo atamafaranga mvamakungu ahari akaba nta gitoro kiba gihari, ubuzima buba busa n'ubwahagaze, naho Perezida Evariste Ndayishimiye we abandanya kwiyeza imbere y'abarundi, akabereka ko we ari inzirakarengane, ahubwo ko amabi yose ariko arakorwa n'abategetsi bafukamye mu nda abarundi. Benshi bakibaza niba koko abategetsi bari gukora ayo mabi abazi, kuki atabahana, kuki yapfunze Bunyoni amwagirije ibintu bihambaye cane kandi biteye ubwoba, ariko mu nyuma abumvirije urubanza rwe bakabona ko ahubwo nyabuna Ndayishimiye ari we akwiye guhanwa, kuko ari we ufise amakosa akomeye cane asumba na Generali Arengiyome Bunyoni, kandi akaba atarigeze amubaza ku bibazo bitandukanye. Abarundi bagakwiye kubaza Bunyoni impamvu atabimubajije, nuko yabonaga ko bishobora gukwega ubutegetsi bwiwe bwose. Ni byinshi twabateguriye, aho tuza no kubabwira ku rupfu rubabaje kandi ruteye ubwoba rw'umuntu wari uhambaye cane mu gihugu c'u Burundi. Ibi bikaba byababaje abatari bake, benshi bati agiye hakiri kare, abandi bati birateye amakenga ibyamubayeho. Ibi nyine akaba ari ibintu bitandukanye biba biriko biravugwa mu gihugu c'u Burundi, tuba tugira ngo tubashikirize. Utaravyonda kuri sabone vyondaho, kugira ngo kudushizeho amakuru n'ibiganiro bene nk'ibi ujye uba uwa mbere mu gushikirwa nabyo. Iperereza riremera ko ari ryo ripfunze umwigisha Edouard Ndayisenga, ahorwa ko yidogeye ubutegetsi aborewe, akavuga ko ubutegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye bwari bukwiye gutanga imihoho kuko bugejeje igihugu ku mfiro. Twaheruka kubabwira inyuruzwa rya Edouard Ndayisenga, umwigisha w'umukotsakivi kuri esi kominari Hosana yo mu Kaniga muri komini Rutegama. Yanyurujwe mu ntango y'uku kwezi ruheshi kuri mu 2024 mu gihe yari avuye ku mirimo yiwe. Edouard Ndayisenga asanzwe ari n'umunywanyi wa CNDD-FDD,
aho mu Kaniga ni naho havuka Angeline Ndayishimiye umupfasoni w'umukuru w'igihugu. Ni ukuvuga ko ari n'ahantu hakomeye cyane kuko ariho haturuka umutambukanyi w'umukuru w'igihugu, kandi amakuru adushikira akavuga ko ari we uriko arafata ingingo uyu munsi, benshi bemeza ko ari n'ingingo ziriko zirata igihugu mu manga ku buryo buteye isoni kandi babaje cyane. Edouard Ndayisenga yafashwe n'iperereza ry'Imurambya. Amasoko yacu mu iperereza araduhumurije ko Edouard Ndayisenga ari muzima, ko ari mu minwe y'iperereza mu ntara ya Muramvya. Rimwe muri ayo masoko ryagize riti Edouard Ndayisenga ntiyanyurujwe ahubwo yarahagarizwe, abamufashe bari abakozi b'iperereza i Muramvya, n'imodoka yamutwaye yari iy'iperereza i Muramvya. Amaze gufatwa yaracishijwe ku ikomine i Muramvya, abiyo boshaka bakabibaza Musitanteri wa Rutegama. Sitani Niyombona arazi neza abafashe Edouard n'ico bamufatiye. Ahandi bobariza ni kwa Nicolas Mugande atwara iperereza mu ntara ya Muramvya. Noneho ndibaza ko umuryango wiwe uzi aho ari kugeza uyu munsi. Icaha co kwidogera ubutegetsi bwa Ndayishimiye. Tubajije ico Edouard Ndayisenga yapfungiwe, inyishu twaronse iratangaje. Edouard Ndayisenga yagirizwa ko yidoze aborewe. Isoko ryacu ryagize riti yagiye kubazwa n'iperereza ibyo yavuze mu myidogo yiwe, aho yakoresheje agashavu gakomeye cyane. Avuga ko akoze akazi k'ubukusakivi igihe kinini kandi ari umunywanyi w'umugambwe CNDD-FDD. Mu myidogo yiwe yakoresheje ishavu ryinshi bituma avuga nabi cyane ubutegetsi buhari. Ababyumvise byabananiye kumwihanganira, kandi urabona ko ari impande y'urugo rwa se wa Angeline Ndayishimiye, ari nawe mutambukanyi w'umukuru w'igihugu cy'u Burundi. Maze ibyo yavuze ni ukuri, ariko yakoresheje amajambo atabereye. Ayo majambo yayavuze aborewe. Izi nzoga za Sapora zisokoresha amakosa benshi. Ubu rero ariko arabazwa, arakomeye, ntaco yabaye. Iki caha ca Edouard Ndayisenga kiratangaje. Umuntu uko byishika akidoga aborewe, akavuga ibyo abona nk'akarenganyo kamubaye ko ni ibintu bisanzwe cyane. Ufunga abantu kubera ibyo bavuga baborewe mu bazinywa hosigara bake cyane. Iki caha co kwidogera ubutegetsi cyaragarutse cyane mu ijambo rya Perezida Ndayishimiye ahimbaza imyaka 4 amaze ku butegetsi, no mu majambo yose ariko aravugira mu gikorane c'inyabihanga. Kuvuga ibitagenda neza mu gihugu ubu byahawe izina ryo kwidoga, hakaca hazanwa uburorero bw'abidoze muri Bibiliya n'ibihano baronse. Iri ni irindi terabwoba, nibyo bimenyetso bya Ryogora duhure biranga iyi ntwaro y'agacinyizo ya Perezida Evariste Ndayishimiye. Intwaro idakorera abenegihugu, ahubwo akaba ari intwaro ikorera akarwi gatoya. Amakuru twaronse ava mu iperereza aravuga ko Perezida Evariste Ndayishimiye ndetse n'abamwegereye batanze itegeko rikomeye kandi riteye ubwoba, bariha abakozi b'iperereza aho bazajya bumva umuntu wese uvuze ibitagenda mu gihugu, bazajya bahita bamufata bakamupfunga, bakabanza bakamuboreza igufa kugeza igihe azongera gusubira mu banyagihugu atakibasha gushikiriza imyidogo, kandi unaniranye kubireka bakahita bamugandagura. Ibi akaba ari ibintu bikomeye cyane biriko birategurwa n'ubutegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye. Byose bigakorwa kugira ngo amatora yimirije imbere yo mu mwaka wa 2025 2027 azagende neza, kuko barabona neza ko byanga byakunda ata murundi numwe azasubira kujya inyuma ya CNDD-FDD, mu gihe bivuga ko CNDD imaze gutura igihugu mu manga. Benshi bakanemeza ko ariyo mpamvu ibihangange bikomeye cyane bikomoka muri CNDD-FDD biriko biraca ku biti n'amabuye kugira ngo bikure Ndayishimiye. Murazi n'impari zimaze iminsi mu nama nkenguzamateka ndetse na nama nshingamateka, aho abashingamateka n'abakenguzamateka babona ko ibintu byamaze kunanira Ndayishimiye, bakaba bamusaba gutanga imihoho na leta yiwe yose, kubona abashiranganje batakibasha gukorera abene gihugu. Ni ibintu byerekana ko ubutegetsi bugeze ku mfiro, kandi akaba ari ibintu byerekana ko byanga byakunda
Ndayishimiye yari akwiye gusezererwa ku butegetsi mu gihe gito cyane kuko ibiriko biraba birateye ubwoba kandi birababaje kuko abarundi batari bake bari mu mwiheburo uteye ubwoba. Tuve kuri iyo nkuru, amakuru yacu tabandanize ku makuru ateye ubwoba kandi ababaje arabana n'urupfu rwa Donatien Niyongabo. Abagenzi b'umuhisi Donatien Niyongabo baripfuza ko umwana asize yomenyeshwa urupfu rwa se. Hari umuntu yitwa Donatien Niyongabo yapfuye giturumbuka mu ijoro ryo kwigenekerezo rya 17 ukwezi kwa gatandatu 2024. Yagiye kuryama nk'uko yahora kandi agenda akomeye, ariko bukeye bararindirira ko abyuka barabura, mu nyuma babomoye basanga yapfuye. Abagenzi b'umuhisi nibo bariko barategura amaziko yiwe. Donatien Niyongabo ntiyari yubatse ariko arafise umwana yoba afise imyaka 14 aba hanze y'u Burundi. Uyu mwana yahora avugana kenshi na se kuri telefone, ariko abagenzi byabananiye kugurura kode ya telefone kugira bashobore kubona uwo mwana uwo ari we. Abagenzi b'umuhisi baratinya ko amatungo yiwe asize imodoka, pariseri n'ibindi bigiye kugabangabanwa n'abandi mu gihe umwana ataboneka. Badusabye kumenyekanisha iyi nkuru kugira umwana amenye ko se atakiriho, kumbure abamureze babona ubuno butumwa bakagira icyo bafashije. Twifuza kumenya umwana w'umugenzi wacu Donatien Niyongabo. Uwanditse yagize ati: amahoro. Nk'uko mubibona, uyu mugenzi yitwa Niyongabo Donatien, akavuka Igitega muri komini Buraza. Jewe tuzinanye kuva kera kandi twari abagenzi bakomeye. Mu byo yanyagira yahora ambwira ko yabyaye umwana ariko umwana ari hanze. Umwana we twebwe ntitumuzi. Donatien Niyongabo yari umushefere ishyirahamwe rikomeye cyane, kari akazi keza, yari yifashe neza cyane. Mu ijoro ryo kuwa kabiri itariki 17 ukwezi kwa gatandatu 2024, Donatien yatashe akomeye nk'uko bisanzwe, abika imodoka y'akazi, hanyuma ayora imoto y'akazi asanzwe akoresha mu gutaha. Mbere yaranaciye ku kabare aranywa amacupa 2 aca arataha. Mu ijoro aragiye kuryama nk'uko yahora, arasezera babana mu rupangu. Yari akomeye neza rwose. Bukeye ku kazi bararindiriye ko atonda barabura, niho umukoresha yomurondeza, bahava bararubomora umuryango w'aho arara basanga yaraye yitabye Imana. Abagenzi be turiko turategura amaziko yiwe, ariko hariho ikibazo. Umwana wiwe turazi ko bahora bavugana kenshi kuri telefoni, ariko twebwe ntitumuzi. Turabasabye mudufashe tubimenyekanishe. Mwebwe ijwi ryanyu rishika kure, kumbure ntihobura uwumuzi akatubwira, kumbure na nyina azobona ubutumwa. Turifuza ko ubutunzi bw'umuhisi bushikirizwa umwana asize. Murakoze cane, Imana ibahe umugisha. Abazi uyu mwana mwokwandikira inbox canke kuri WhatsApp. Mushobora kuraba nimero iri muri komanteri mukamenya aho mugomba kunyura. Donatien Niyongabo yavutse mu mwaka w'1943 ku mutumba wa Bibate muri komine Buraza, intara ya Gitega. Ni mwene Bagumako Aniseti na Nankwahafi Christine. Turahojeje umuryango w'umuhisi Donatien Niyongabo, kandi ababuze nyine bagumye kwihangana bareme, niko mwisi bimera. Twari twababwiye ko ibintu bitoroshe ku butegetsi bwa Ndayishimiye, ariko amakuru adushikira ava mu bashinga amateka batandukanye ndetse n'abakenguza amateka ntahumuriza. Akaba ari amakuru atubwira ko umwanya uwo ari wose hashobora kuba akantu gakomeye cyane ngaha mu gihugu cy'u Burundi. Akaba ari amakuru turi buze kubashikiriza amakuru yacu, hanyuma uwecu ubusabwa nta kindi ni ukubana natwe umwanya ku mwanya, ariko waba utarabyonda kuri sabone canke subscribe ukabanza ukabikora kugira ngo uko dushizeho amakuru n'ibiganiro bene nk'ibi ujye uba uwa mbere mu gushikirwa nabyo. Ibihe byiza nibyo ndabipfurije banywanyi bacu.